Mir assistéieren hei ënnert dëser Regierung, merci, zu enger progressiver Francophoniséierung vum Lëtzebuerger Land zu Laaschte vum Lëtzebuergeschen an och vum Däitschen. Dat ass eigentlech dat, wat geschitt. An dat heie, wat elo hei ass, dat ass nëmmen en Deelaspekt dovunner. Lëtzebuergesch ass an eisen Aen als adr Integratiounssprooch, déi eenzeg Integratiounssprooch. A mir wieren eis och géint déi Begrëfflechkeeten, déi d'Regierung aféiert, datt mer méi Landessproochen hätten, méi Nationalsproochen, huet de Premierminister souguer gesot. Nee, mir hunn hei Lëtzebuergesch als Nationalsprooch a mir benotzen aner Sproochen an enger funktioneller Méisproochegkeet. An un deem Modell hale mer fest. Dat, wat d'Regierung hei mécht, ass och eng Diskriminatioun vun Kanner, déi aus Länner kommen, déi kee romaneschsproochegen Hannergrond hunn, un éischter Plaz, an där hu mer ëmmer méi am Land, well si nach méi direkt wéi all aner direkt mat zwou Friemsprooche confrontéiert ginn. An eisen Aen ass dat net korrekt. Et ass och nach eng Diskriminatioun ënner Kanner, déi net e lëtzebuergeschsproochegen Hannergrond hunn.